Koita baji la tabuk, 6ta da? Koita, 6ta baji, 6ta baji jela. 6ta se siya de. Hor haiching tong le pura. Em twi rogo ben thana se ten phai da. Mane borok phan sijak na, o jaga phan bwsai tongkha. Borok ben kwmai thangkha lama songkha. Phung kaham dolo, haino hai lamsogo tini ani vlogo tabuk khe phung siri siri 6ta baji tongo no nahari tini ekdom siyari kwbangma. Chwng hwnkhe tabuk eko cherai rokno kosa jora tunui ripainai hinwi phaio ta gari jora. Borok hwnkhe Narikra bagano thana nalai kwlwi do, Domboro borok cherai khoroksa bini nanasong khoroknwi yangni hwnkhe tei Hampo tei bini toi bini nanasong tongo tei parani borok rok tongo ta khoroktham borok buma bwsa ta hwnkhe borokno no chwng gari jora aswk jora no gari tongsinai hwnkhe tuna hin phai tongo. Hor hai nahade watwi hai chwng tong sorok ka. Gari khe first phai kutung hwnkhe obo khe ma bai bini chamai jwng hwnkhe chwngbo borok bwsa gari naising tei cha kisa nwngnai hinwi dogano phaijak tabuk. Bazar gana phano waisa phano dogano khe achugwi cha rok nungna kwlai kho tini no nungnai ma somoi baksa. Cha nungna aswk laijak. Koita nungna bo? Koita. Yalo nungya pho. Gana phano waisa phano dogano achugwi cha se nungjak khe. Hor hai wngna kwlai khna tini khe. Narikra bagano narikra mangta. Ang babono no. Norok da thangkha. Tuyo da? Tuyo. Kikiri. Ang khe, ang ba tini ang abono kiri o. Norok rwngma je thalai ya, twi, twi ya. Tabuk khe bongni gari phaikha, eko bongni gari khungnwi tongo, Alto khungsa, hwnkhe obo khungsa, hwnkhe borok tabuk thanglaisinai. Hwnkhe chwngbo tabuk borokno sujura gari gari kwlangkhe chwngbo thangsinai ta, buma bupha kwrwi thangma bo tamo khaijing khaijing hai wngo ta, waisa bono hachalo gari khe kagwi rohoyani bagwi. Thanglai khe eko tabuk khe bongni gari khungnwi khe thanglaio borok. Hari pura hor hai chwng tongkho na. Tini ba tini nai siyari ko gemi ani hai. Tak phung sa kwchang hai chwng tongmala. Tak sa khuru churu hai chwng. Khimna dikho, le na nogo thali kina. Hello, ang khimna ni. 6:30 se hor hai tong hwnkhe 7ta rogo se, 7:30 rogo se aine. Miya khoi se mutri se bani aithaka. Mutri se bani aime se 7:30 bai se bani. Tini teibo se laikhana bole miyan se. Tabuk khe chwngbo nogo thanglai tonglaio, nogo thangwi mamwi rok songwi laisinai. Tabuk hwnkhe ang dal luk tongo tei eko phungni mui songna bagwi dal songna bagwi tei hwnkhe dal lugwi bwtwi khaina bagwi ang dal luk tongo yango hwnkhe eko ani mai khe hwnkhe muni se paikha. Nahade, tini ba tanya siyari bangmani 7:30 se baji tongkha, tak phano se siyari kuya kho eko. Siyari kuno le teibo se mani siyari bangma hai wng phai ta watwi hai saimani, saimani. Miya ba tanya, miya hwnkhe chini borok ma songrok cherai rok thangwi diba. Narikra bagano hwnkhe aphuru simi se ang borokno o kosa jora tini phuru simi se video khai so aini bai khaijak liya ta. Khailiya hai wngkha hwnkhe video rok khaitwi bai abo hwnwi khailiya. Hwnkhe abono miyani video tini video sapli sina hinwi tini hwnkhe khai tongo ta. Ri bo siyari bwswk ba. Naithok khlai yang khaitwi rabar wngkha mani maso. Siyari mar wngkha mo khe bai hangrai kwrwng se hai se ma tong se ang hai. Ri rok tei sujak ya. Satung chini yang. Miya le kisa tongma hai tongkha, hwnkhe haiphano ang miya nogo tongna kwlai liya, wngwi swi manliya ta. Tini hwnkhe bwtwi bo ma saimanya kho. Omo hwnkhe guriya, ang tabuk khe chongna nai tongo ta, guriya guri khairina bagwi hangrai phuru hwnkhe machine no guri khairina hinwi ang to yago bo sukmaya hwnkhe ba dal khe mui thaichingkhe dal lukjak diba hwnkhe tabuk hwnkhe ang boksa rikha do hwnkhe mui boksa twi ang ta guriya kisa chok rohornai ta chokjagwi hwnkhe tini guri khaina pho hwnkhe aboni bagwi ang kisa chok rohorna nai tongo ta tabuk. Hwnkhe eko ani guriya guri khaidi khe do, hwnkhe ang maisa bo kisa rohorkha sukna bagwi, hwnkhe tei guriya, hwnkhe ang 2 kg no rohor si, wngkha maisa 1 kg rohorkha tai ko. O mui songkhe twi guriya rok chongmani chokya kheno dai kha, bai khe tabuk hwnkhe yang ani mui bo mui bo hato tikla simi kha ta. Yang o hwnkhe alu rukjak. Nukjak liya habo bai hwnkhe alu tini doli bo mosdeng khainai hinwi. Dal bwtwi alu mosdeng hwnkhe kaisa ang soyabin baja khaina hin tongo, chwng hwnkhe soyabin rok chalai ta. Kaisa uisu, tini hwnkhe chasinai. Rok mwnwi tabuk hwnkhe ang mai chana bai mai se khurto kha tei eko yang tongo bati o dal bwtwi hwnkhe tei eko alu mosdeng tei soyabin baja hwnkhe eko cherai hwnkhe thui se tongkha do ayang o eko bini toi bai kwnwi hwnkhe borok ulo sichaui chasi tota bachaui bini baba bo nogo kwrwi guriya sungna hin thamani ta guri khaina hin thamani phaiya kho hwnkhe ang saichungno ang hwnkhe kisa samung tongo hwnkhe ba dati phat mai chaui samungo thana hinwi khe samung mane dogano thana nango do ani jal kaisa suna tongo ta yong riphaimani kisa dati phat phat suru hadi yong hinwi riphaimani obono subro hobani nango hwnkhe bangmani bagwino doi tongmani ta tabuk. Ang saichungno chaui yakhonwi thangsi mano tabuk hwnkhe to 8:48 sikudo hwnkhe ang datino mai chakha ta tini dati phat phat paina nango hinwi. Mai chabaimani 5 minute sikudo pon simi se khailai rikho ta hwnkhe eko masong yang guriya nawang chana hinwi chaphiri chaphiri hin tongo hwnkhe kisa chawano hinwi khurina hakha tai. Omo hinkhe aboni guri khaina thanai iko purini abang pairi phaio do hinkhe mui bai. Obo chai sidi ta kutung kutung olo khe thoknai hino hinkhe bo kisa chaina hachigano hinwi tini hinkhe bohok ani tight tight wng suknai do. Mai chabaima logi logi iko mo bai tin pot chana kwlai kha ta hinkhe chai sichigano ta. Omo hinkhe hampu do bo miyani dress se chum tongkho, miya thangphuru hinkhe bo bwswk mostan khai thangmani chosma kainwi kainwi twlangwi tini hinkhe iko nahadi bini ri bwswk kotorma khe chumui bo ma phaikha nogo phaiphuru hinkhe bo thangphuru hinkhe kwpal sukha pho do hinkhe ri rok jotono nang thamikha hinwi lama o se obo pairi si pho abo se bini ojon sini se manliya ta bono twlangyaui pairimani bini dadu song hinkhe bo kotorma manjakha tai koi bo khapiya lolong lolong wng tongkha ta obono no chumui bo hinkhe thang phaikha miya. Thangphuru hinkhe to obo ya phaiphuru hinkhe obono no chum phaikha ta bo. Dogan thang tongo tabuk hinkhe do. Ekdom tini dari phai phano mai chaui, dari phai dogan kisa phaina hinwi wansukmani ta abo se dogan chabi twlang se kwrwi tongwi hinkhe masa. Aboni bagwi 9ta o no kam phaibai khe do ang. Abo se naidi tabuk 10ta 17 baji tongo tabuk se phaio. Dogan hinkhe yongni do jal bo hangrai phuru. Jal sona hinwi sauta hwnkhe dari phai khe suru hodi hinwi riphaimani abono suru hobaini hinwi kok rijak tini. Abono suna hinwi phaimani abo se susubani susubai bini abo yang kolokma tinta jalno thepai sumna bo. Bai tabuk thang tongo ta. Tabuk hinkhe ang no kiphil tongo do phungo dogan thamani ta 10ta o. 10ta laijak bo tabuk hinkhe 12:45 se bai si tongkha, 1:42, 42 bai si tongkha hwnkhe 12:45 nai diba. Oro ang bathak sina tongo do lengwi. Ikanya poja tongo. Oro hwnkhe khajani mairum tongo bisingo iko. Bono twi phaimani ta hwnkhe lengo hwnkhe ba hile gola aboni bagwi bathagwi ma tongo ta jaga o. Tabuk thana. Hwnkhe khe khajani mairum paikhe do abo. Oro seja seja nangna bisi busu toriya bwla seja hinwi ma tongo ta oro. Koita tong ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at. At busu tongo oro. Jodi seja kai wngkha hwnkhe ba 8 kg ta. Chana hinwi painai rok mani abo. Kg bwswk khe painai rok sida bwla ang sai manliya. Omo hwnkhe dalgora do, dalgora bo. Hinkhe colour naithok wng tongkha, chaksi chaksi wngwi. Phwrana hinwi ang dabano rwkhlai tongkha ta mwnam bana hinwi, hinkhe obo hinkhe eko maisa, obo hinkhe guriya. Ani khe dul thwngba? Abo nugwi dul thwngo. Nang se se ano hori paiya kai dul. Holi phuru se holi ba paibwla, tabuk da paiba. Yang rogo jotono sakla bai bo khai obo se thwngo hin thwngwi. Abo nugwi ta thwngwi to sakla, abo phwran si toni o. Bini sakla bising rok jotono dai sibi khe tai hi. Ta khaisidi do nini yong no khani hingjaknai. Dal gongra se nini yong khai tu chana bagwi. Iko oro phwran toni mani ta ma hanjak tongo hinkhe ba bui kebo nuknai bo kwrwi hinkhe ba naharwi thwngbai khe ta bo khai.